berjumpa lagi di Farah Ikatsu DPK. Nah, ya. Jadi sebelumnya aku pengen ngasih tahu caranya subscribe itu berlangganan. Caranya kalau kalian mau subscribe adalah kalian klik tombol subscribe yang kayak tulisannya itu subscribe atau berlangganan. Terus klik sampai warnanya jadi abu-abu, tandanya kalian udah subscribe channel aku ya. Habis subscribe jangan lupa like. Kalau subscribe itu kalau kalian subscribe itu nggak ketinggalan video dari Farah Ikatsu DPK. Dan jangan lupa pencet kayak pokoknya ada deh. Dan jangan lupa like. Nah, kalau kalian like bisa support aku banyak. Dan maaf ya aku jarang upload video karena aku lagi banyak kegiatan ya. Udah deh, sekarang aku pengen buat video skripsi. Nah, jadi kalau subscribe itu gratis ya, aku nggak bayar sama sekali, nggak bayar. Jadinya ya, let's start. Pertanyaan pertama adalah squish yang paling slow. Squish yang paling slow aku ada KS Kimi. Ini ada apa tuh? Ringnya ini udah dipakai. Oh, banget. Dan ini ada logo. Jangan lupa beli di Kawaii Squishy ID. Next adalah first squishy item. First squishy item aku itu ada item dodol. Tapi ya kalau hujan itu bukan ini hujan ya. Sorry kalau aku ngomongnya itu cepet-cepet karena aku pengen cepet-cepet. Jadi squishy animal, aku pilih salah satu squishy animal itu ada tiger. Aku ini masih minta Ikiro and Square. Slow banget. Ini baunya itu cheese bread gitu, kayak butter cheese bread kalau ini lucu banget. Next adalah squish yang terakhir. Squish yang terakhir di beli aku itu ini lucu banget dan scented-nya itu kayak permen. Jadi homemade tech squishy aku ada di waffle dan packagingnya ini tuh kayak ada gambarnya di belakang. Ini ada squishy replika Hello Kitty waffle dan ini ada tagnya. Dan jadi segitu dulu ya squishy tag